Lamun, lamun nike, lamun puase teristimewa nike keinginan yang kotor itu. No ndeqman tao dateng tu. Araq ndeq araq sin buke asah. No ndeqman tao ite jaq. Enggak mut ketuan tiang pelungguh jelo malem ie mut pikir lemaq ape jari menu tuni. Ape kelaq uni serabi. Ni araq reket ape piaq yak piaq am lupis. Muk renget jari ustaz uni senine. Muk bekekes. Ie uni senine. Muk am tedoq-tedoq bae kenyenyem jari tomame bareh demen serep karen maq terimaq tang rodok bae uni kan besuap senine. Muk mbe percek aku ni. Ndo julu ie sekatan tuis teplentong si pesor. Sekatan tuis selalu bae percek pesor ngelayang. Ae muk begitu jari. Nggih, nah, ie ape aden sandeq perkare sepele maraq baruq ie nike ne ibu-ibu. Angkaq lamun keruan tae ngelanjar bapan jaq pedereqan percek dait kurme. Kurme kance pedereq. Aden molah. Laun nende nah dengan kenyeken besuaq, ie tem tetonden tesuruq lalu boyaq percek ngelining beh teton kuluq. Ndeq dait ten. Sere ndeq dait tesempataq betun mate ndeq naraq mun tao boyaq uni. Akan begejuh jarin muk nyeke borong nikmati bebuke ucapannya baik laki bini tao andaq diriq ye kenen puase ibu. Gare-gare baruq ie sinaq kotor nilai Ramadan. Bulan sabar. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ndeqman serempak. Nggih, araq masih saq, araq saq masih baru tame, araq saq masih nganjeng, araq saq masih ngeraos suare. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Nggih, makluman ngene aja nggih, makluman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pembina, pendiri, pimpinan Majelis Taklim, sanakda yang tiang muliakan, hormati, kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta seluruh keluarga. Amin ya rabbal alamin. Dane sami pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, baik lingsir laki, lingsir bini, lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan dan hormati. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdin nahdiyat, inaq iring inaq iraq. Sai saq ngiring ye beridap, nggih. Beridap seneng, beridap gembire sebab pelungguh tiang masih tirup dateng 21 jelo 21 Ramadan niki. Ye doe tiang pelungguh leq Ramadan taun piran? Ibu? Bedoe matur ndeq taun hapiran? Bedoe adit dait Ramadan taun mangkin niki. Nggih, menika pun juaq mangkin pelungguh tiang bedoe adit dait Ramadan malik taun muri. Ha, nggih, amin ya rabbal alamin. Bahagie seneng. Tiang pelungguh masih leq dalem bulan suci Ramadan. Selawat teriring salam kalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan, dengan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan ican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Salam, maju terus. Maju, maju, Ibu. Nggih, sai leq lawang majuan. Nggih. Nah, laun, nggih, maju, maju. Nggih, ne maju. Juluan. Juluan. Ibu maju. Ndeq, ndeq kak kakoq. Juluan. Nggih. Juluan. Ndeq kak kakoq. Ibu tenang. Juluan. Ah, nggih. Ada tenang, juluan, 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 juluan. Nggih, masih bedelok jamaah niki. Nggih. Nah. Nggih. Ibu sehat? Puase, Ibu? Oh, pire wah mauq? Baruq jelo selikur. 10 terakhir Ramadan. Berlalu Ramadan, liwat Ramadan 20 jelo. Sise Ramadan adalah waktu emas leq pelungguh tiang. Ibu? Sise Ramadan niki adalah waktu emas leq pelungguh tiang. Sengaq napi? Ndeq naraq jaminan tiaq dait Ramadan taun muriq. Nggih, renungkan Bapak Ibu. Ndeq araq jaminan pelungguh tiang masih irup taun depan. Nendeq naq jangke taun muriq, lemaq aru doang, apakah tao tiang masih bernapas atau ndeq, Allahu a'lam. Nah, ie ampoq matur bahwa pelungguh tiang di 10 terakhir, 20 sampun berlalu. Nggih, 20 jelo niki sampun liwat. Ramadan tiap tahun akan kembali. Ramadan tiap tahun akan datang, Bapak Ibu. Apakah pelungguh tiang masih taraq atau ndeq leq Ramadan? Tiap-tiap tahun haq datang Ramadan. Lamun pelungguh tiang yaq ndeq tao manfaatan waktu emas saq karing siwaq malem niki. Nggih, 10 malam terakhir sami jamaah khairum min alfi syahr. Ada satu malam yang luar biasa, yang lebih baik daripada 1000 bulan. Saq biase pelungguh sami masyhur kenal adalah malam Lailatul Qadar. 10 terakhir sami jamaah adalah itqum minan nar, pembebasan leq nerake. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq tedaftar aran tebebasan leq api nerake. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat sami jamaah yang tiang muliakan hormati, puase yang pelungguh tiang selalu dan berdoa. Bedoe pelungguh tiang ade saq bedait bae malik. Nunas pelungguh sami ade saq bedait bae malik dait Ramadan tahun yang akan datang. Sami jamaah yang tiang muliakan hormati, Ramadan niki tinggal siwaq malem ataupun siwaq jelo, Bapak Ibu. Yang ampoq matur baruq, waktu emas, season Ramadan. Manfaatkanlah waktu season Ramadan niki dengan sebaik-baiknya. Puase. Puase lamun tulis siq huruf Indonesia, puase niki lime huruf. Puase tulisan. Apa upu? Nggih, tiang mecah teka milih jam, Bapak Ibu, nggih. Puase P niki pikiran pelungguh tiang nendeq kotor. Karena Ramadan niki madrasah. Salam. Ramadan nike pelungguh tiang kenyeket, mun singgaq basen dengan kenyeket tetraining. Wikan maren training, Ibu. Ndeq selane training, nggih. Training nu telatih. Nah, tiang pelungguh, ibarat Ramadan niki adalah madrasah. Ramadan niki sekolah. Nggih, nyeket tepemondok selama sebulan leq Ramadan ni, nyeket tepemondok pelungguh tiang leq Ramadan. telatih leq dalem Ramadan, pikiran nenden kotor, tejagaq pikiranne, aden pikiran solah, pikiran bagus. Latih. Nah, ie telatih leq Ramadan. Nggih. Terus saq kedue adalah U. Kan puase. P no pikiran nenden kotor, latih. Nggih, nenden pikiran kotor, mbe pikiran kotor macem-macem. Pikiran kotor, pikiran lengeq, pikiran ndeq solah, pikiran ndeq bagus. Nggih. Boye dengan ni wah ntak beli kelambi lebaran. Mu ite ndeqman, mu lain pikiran. Wah, ndeq-ndeq nah, timaq kaq muri-muri anak ndeq kaq tie nu berutang, tie nu mun ndeq mauq ngelet, tie unin. Ane pikiran kotor, telatih nah. P itu pikiran jangan kotor. U, tiang pelungguh telatih ucapannya baik. Itu puase. Nggih, ucapan solah. Ucapan baik. Ramadan pelungguh tiang apik. Ramadan pelungguh tiang jaga nike tiang. 20 malem Ramadan pelungguh tiang jaga. Sise kari siwaq malem. Leq dalem Ramadan pelungguh tiang menjaga, sengaq kembe. Nanti ada yaqsimus saumu ila thalathati aqsam, kanden puase nike tebagi jari telu. Araq saumul umum, nggih, araq saumul khusus, khawas, wa huwa saumu, apa, araq saumu khususil khusus. Araq kaitan dait niki. Mangkin terincian pembahasan. Tiang ada tiang kutip dalam Ihya niki, niki memang araq dalam kitab niki, laguq tiang baitan leq Ihya. Napi base dalam Ihya, tulisan Hujjatul Islam Abi Muhammad Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Niki jaq pekih ni, Taqriratus Sadidah. Nah, eleq Ihya, Imam Ghazali menulis, menjelaskan ke pelungguh tiang kaitan dait puase haq karing siwaq jelo. Napi basen, "I'lam, ketahuilah, anna sauma thalathu darajatin." Ketahuilah bahwa puase niki tebagi jari telu derajat. Pire, Ibu? Telu derajat. Kie bau tiaq nilai diriq mbe posisi puase ni. Nggih. Pade maraq lamun dengan panas nu araq alat isin pire kepanas. Araq isin tes tensi darah rendah atau darah tinggi. Nggih. Sengaq seduaq anu tiang. Nggih. Nah, peneng niki iniq kande darah rendah, peneng seno iniq kande darah tinggi. Perlu tanuq, perlu tecek, araq alat sing tecek. Lamun wah tecek, anden darah rendah tebeng aden saq tinggi. Lamun darah tinggi araq tebeng mawat aden saq kurang. Lamun ndeq iniq taek darah, ndeq iniq kurang, coba dadar tempelan kepeng 100.000 leq kendingen. Ndeq jaq sang iniq solah ben kan peneng terus nu. Nggih. Itu obat mujarab, nggih, kepeng gambar Soekarno. Nggih. Nah, derajat puase niki tebagi jari telu, basen Imam Ghazali. Pertame, saumul umum, wa saumul khusus, wa saumu khususil khusus. Tidak beda dengan yang tadi. Ada puasa umum, araq puasa awam, puasa khawas, puasa khawasil khawas. Nah, nggih, umum, istimewa, teristimewa. Nah, mbe kire-kire kelas pelungguh tiang derajat puase? Nah, kire-kire mbe taoq ibu ni, nggih? Mangkin araq penjelasan, nggih, araq penjelasan, ada ciri-cirinya, nggih. Pertama, basen Imam Ghazali, amma saumul umum, lamun puase umum. Napi maknen puase umum? Kebanyakan pelungguh tiang saq puase. Nggih, kebanyakan pelungguh tiang yang puasa. Kelueqan tiang pelungguh saq puase nike puase umum. Nggih, puase umum. Mbe puase umum? Fahuwa kafful batni wal farji an qada'is syahawat. Puase umum, puase kebanyakan pelungguh tiang adalah cukup memelihara perutnya dari makan minum, mun jagaq diriq eleq makan minum, wal farji an qada'is syahawat, dait mun jagaq diriqin berhubungan ke jelo, dait senine semame bulan Ramadan ke jelo doang. Mangan ngenem ndeqin sepenoq tian, mun jagaq tian, fahuwa kafful batn. Memelihara perutnya dait kemaluan ndeqin berhubungan ke jelo leq Ramadan. Enggaqan puasen dengan kebanyakan. Nggih? Paham? Ye haq puase awam, julu puase umum. Ye bahase Imam Ghazali. Nggih? Puase umum. Wa amma saumul khusus. Adapun puasa khusus, puasa istimewa adalah fahuwa kaffus sam'i wal basari wal lisan wal yadi wal rijli wa sairil jawarih anil atham. Nah, ye puase ciri-cirin puase dengan haq baruq. Puasa saq kedue adalah puase khusus atau istimewa. Mbe puase dengan istimewa niki adalah dia memelihara, menjaga, napi mun jagaq pendengarannya, mun jagaq kentok milu puase. Ibu? Kentok milu, lamun puase umum baruq cukup ndeq mangan ngenem, jagaq seleq batalan puase, ndeq berhubungan ke jelo. Nggih, ndeq main sepok ke jelo dait senine semame. Nggih. No, enggaqan puase no. Laguq lamun tingkat kedue, derajat kedue puase nika adalah kentok milu puase. Eleq napi? Eleq dengah raos saq ndeq-ndeq. Nggih. Araq dengan kenyeken beli sayur. Kan dateng motor, tin, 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 sayur, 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 mentelah, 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 mentelah. Numpluk dengan. Beli sayur, beli sayur. Terus sekeq no jaq. Iya, aku kembe naq nyinyi laluq mentoaq ketu uni. Araq wah menuntan, Ibu? Araq wah yur mentoaqan? Eh, lu mbe ye, mai? Anu kenyenyen, uni sekeq malik dateng, aku ipar kepelit laluq uni. Araq doang, nggih. Moq dengan nike batur uni kenyeket puase ni, uni mut ngalih belen. Anu mut hindari kentok ket no. Puase kentok ket. Eleq mendengar uni-uni saq ndeq-ndeq, lebih-lebih dengan kenyeke lompet dengan, kenyeke raos dengan, kenyeke pitnah dengan. Mut jagaq kentok ket. Milun puase kentok ket. Nah, lamun wah tao milu puase kentok, ya insyaallah yan taek level puase juk istimewa. Kire-kire wah tao puase kentok? Bah, nggih, kadang-kadang ngene, nggih, kadang-kadang tao jaga kan. Mane batur ni ndeq rada. Ndeq jaq tao milu ngalih. Laguq separe laun ni ndeq. Demen araq due dengan, keniur dengan, aun ndih uni milu. Ah, milun bakat kentok kan. Ndeq jaq raos batur, laguq kentok kan milu membenarkan. Aoq ndih uni namu, aneh terus bae uni kedemen cerita. Sirin bedeset terus. Nggih, apa-apa cerita? Oh, ni. Ah. Nggih, puase kentok. Terus napi puase penenteng daripada melihat, nggih, saq haram. Mut jagaq diriq saq yaq ngotoran puase siq sebab mate. Siq sebab wal lisan. Nah, ini. Lisan. Ye kene kabaru nu. Ucapan aden baik. Nggih. Mbe ruen. Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antare saq ngotoran Ramadan, puase ni kotor. Pertame, eleq lisan ton lueq. Mbe ye? Al-ghibah. Napi kenen ghibah? Raos dengan. Ibu? Enjaq mut campur ni. Nggih, lisan elin sogol nu. Ndeq jaq tao sembih 100 persen, ndeq iur batur tibuq. Male-male, gamaq ande na 10 entat ngeraos, bilang sendeq mar Ramadan, mangkin jaq mun bau due atau sekeq entat raos dengan. Ade naraq enduk kan kena, nggih, Ibu? Araq jaq kadang-kadang no, iye kenyenye tendah separuh. Nyenye, iye ampun puase lisan, iye siri tande dengan istimewa puase, lamun lah tao puase lidah. Lisannya dari apa? Ghibah. Nggih, dzikruka akhaka muslim. Nah, bima yakrahu walau kana shadiqan. Ye mule haq mule penting tejaga sekalipun bener. Yo jaga. Mun ndeq tetu, mut fitnah dengan. Sambut tiur no. Nggih. Amar baru nomplok-nomplok enjaq sayur belin. Laguq tecampur beli sayur dait raos dengan. Sandende, hai ipar, malik kena datang sekeq ngentuk malik. Sengaq dengan ngeraos no mesti nak saling ngentuk. Haq mule solah kepeng kurang, tentuk bagus. Laguq ni raos tentuk. Sere nyambung jarin. Auq ndi aku ngereq, paden masih aku doang tu ipar kenuiq wan beli anak mu ambun doang mun bengku ni. Gamaq perasaq. Mun aku jaq ape-ape mu beli, mu katongan. Lamun nie jaq nu bakhil tutu ipar kaku tu unin. Auq ndi aku masih pade nu masih unin. Sekeq nu malik. Nah, ini gibah. Itu lisan dan harus kita bersihkan itu. Nggih, mangkin mbe pembersih nu. Jauh niki juluq kotoran. Kotoran dan eleq lisan. Iya, ampoq pelungguh tiang puase, ucapannya baik, bagus. Gibah niki kotoran. Kotor wah. Andai nak Ramadan itu nden bina maraq kertas yang bersih ini. Laguq lamun tecampur malik siq gibah baruq araq remong puase nu. Nggih, araq kotoran puase niki. Nah, itu ghibah. Nggih, ghibah iur lantur dengan. Nggih, nah itu. Terus napi malik al-kadzib, lisan eleq. Iye telueq. Napi kenan al-kadzib, dusta. Napi bahasa mati dusta? Hah? Bedayaq, berogong, lekaq, ajaq, lecek, pade kan? Ye selain ye 25, nggih. Ye beru, ye betok, ye manok, ye ayam. Nggih, nah itu sama itu, mbe-mbe wah kadu no, nggih. Jadi berogong ajaq. Mut gelut dengan. Nah, nike ngotoran Ramadan. Napi eleq sumber? Lisan. Ye ampun tejaga lisan. Nggih, puase lisan daripada ghibah. Kan baruq napi basen Imam Ghazali baruq adalah anil atsam, terpelihara daripada dosa. Kan dosa baruq. Ye jaga puase niki. Nah, nggih, dari terus napi malik namimah. An-namimah, namimah nike adalah peletok-peletek uni, adokan dengan, adu domba, adokan batur, uni kan, lisan kadun. Nyetu-nyetu ae konin mun adokan dengan, namimah. Ya, tapi amun eleq pewayangan nu ya aran baktat. Nggih, peletok-peletek ini bersilat lidah. Nggih, dengan silat, berjurus, tajah ni lain tentu silat, silat elaqan. Nggih, aran bersilat lidah. No, macam ni ngakok tutu lain. Bisa gati, nggih. An-namimah. Nggih. Terus al-yaminul kadzibah atau al-yaminul ghamus. Sumpah palsu. Lisan taon. Jaga. Mbe kena sumpah palsu? Berupa te. Berupa te atas sesuatu haq ndeq bener. Contoh, Ibu? Ibu? Masih merut? Ya. Nggih. Nah, ambil contoh ni, Bu, nggih. Niki contoh ni. Nah, mangkin sugul leq bale. Jaun manok. Lalo jual ojok peken. Mauq demen dateng rurung, ndeqman taek montor, hae lalo ojok peken, muq tuap isiq dengan. Bu, Bu, ngene. Mentelah. Maek bayah manok kemti aji 50.000. Napi unin bejawab, banek berong, aneh semeton. Baruq tebalik telakuq 60, ndeq ngengat-ngengat unin. Padahal ndeq naraq bae dengan wah lakuq leq bale. Iye aran wal yaminul ghamus, aran sumpah palsu. Hati-hati. Nggih. Nah, mauq terus napi aran, banik berong, aneh banik bute, aneh baruq tebalik 60, ndeq ngengat-ngengat uni. Mauq araq dengan lakuq, mai bayah 50 uni, banik berong, aneh semeton uni. Banik bute, aneh tebalik doang 60, sin telakuq, ndeq ngengat-ngengat uni, nah, enten begelut. Apik-apik. No, iye jari kotor wah puase. Nggih. Nah, kotor remong puase siaq baruq. Nggih. Remong puase, nah, nike lisan doang lueq. Nggih, lisan tejagaq. Yang pelungguh jagaq puase baruq dari kotoran-kotoran haq eleq lisan haq baruq. Nggih, jagaq puase lisannya. Menapi endah puase? Wal yadi, tangannya. Kedua tangannya puase daripada let barang dengan. Ngawis ngendeng, ngawis bulan Ramadan. Anu, ke lalo awis pupaq matun nun, ke bagus rue. Nah, silaq bayu ni, pupaq mun endeng. Oleh-oleh mun awis antap dengan, endah mun bau komak dengan mun bau. Ah, nggih. Nah, nun, ndeqn bener, nun ndeqn puase imen, mun let barang dengan, mun kole, ke bagus seger ruen, ke bagus sodaan, perenggi ni meh bau-bau, nun ni. Pupaq mun endeng, perenggi mun tamaq juk karung. Nggih, naudzubillahi min. Nah, no, ndeqn puase imen let barang dengan, nggih. Nah, PKP jamaah. Nggih. Ha, terus napi malik? Wal rijl. Puase kakinya. Naen masih puase tertahan. Stop, langkahkan kaki ojok taoq-taoq saq ndeq teredaq siq Deside Allah Taala. Lebih lueq jok masjid, jok santren, majelis taklim, lalu maksiat no naen mun kadu. Nggih, hati-hati. Nah, nggih. Nah, jari puase haq kedue baruq istimewa adalah wasairil jawarih anil asam. Memelihara anggota tubuhnya daripada dosa. Iye puase. Ane mau tao jagaq lisan, tao jagaq penentang, tao jagaq ime nae tiang pelungguh. Nah, nike ciri tanden puase istimewa. Kire-kire, Ibu, mudah-mudahan sila nggih. Ah, mudah-mudahan adin saq araq tingkatan puase, ndeq puase haq umum, ndeq puase awam nike, nggih. Ah, lamun kanti kotor haq baruq nike mangkin araq pembersih. Lamun wah telanjur, nggih. Ye base dalam hadis, haq muq sebut baruq no hadis. Khamsun yuftirna shaim al-kadzib wal ghibah wan namimah wa nadharu bi syahwatin. Nah, iye jari ngotoran puase Ramadan. Bahkan unun ini telang pahalen, ngoneq-ngoneq lamun lueq laloq entan kotor, Ibu. Nilai Ramadan nu sirna. Lamun lueq laloq entan kotor. Sampai base Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Begitu banyak orang yang berpuasa. Muq ndeq naraq mauqn. Ndeq naraq mauqn melainkan lelah, haus dait lelah, lapah doang. Garang bedah bawen berugaq. Palang lelah ndeq araq upaq. Garang bedah bawen berugaq, lelah lapah, lelah haus ndeq araq upaq. Nah, nendeq naq jangke menu nyalaq tuan. Iwah base Nabi ni, nggih. Namun iye ampun apik-apik pelihara ucapannya baik. Iye tedidik ket leq Ramadan. Pertame, ndeq tengi, napi aran niki tepelihara leq ghibah, tepelihara leq namimah, tepelihara leq dusta, tepelihara leq sumpah palsu haq maraq baruq. Puasa, akhlaknya baik. Nah, maraq. Jadi, didikan Ramadan tu akhlaknya baik, akhlak diperbaiki. Baru ucapan solah, care puasa, A, akhlak terbaik. S-nya, ade saq terbiase, pelungguh tiang eleq waktu, solatnya tepat waktu. Ndeq saq pendenden lalo waktu. Nggih? Lamun wayen magrib sembahyang. Nggih, nendeq kale siq lain-lain. Ane dengan wantun leq masjid nopo no nin tekene. Enggaq wantun leq masjid, endo julu ni kelelaq pian serbuk ni, ni solo na tokol beloso re sinare ne tak serbuk leq bontot bale. Dengan oleq ne sembahyang ni masih. Ama-ama ati-iti ni mate anu ni mik ni. Berarti surung kah ni bedoe. Oh. Niki masih irup ah? Oh, nggih. Ibu, mau jaga diri itu, nggih. Nah, mau nendeq sampai sembahyang biasan diri istiqomahan. Ade saq sembahyang leq awal waktu. Nggih. Nendeq saq ni jangken dengan wah terai misaq mun nani nyerepek kaq sembahyang magrib. Isin kembe, isin ketungkulan siq serbuk. Kelelah kena pian. Aneh dengan rantau leq masjid ni, lalah lalo kena pian serbuk ni tunahan unin belusut. Mun tunahan serbuk kan dait sembahyang magrib pernah tebilin si waktu. Gamaq, mau baret gamaq boyan kembe. Ndeq maq ndeq nak kesur apa serbuk nu, apalagi jok lolon. Nggih, yang utuh tu dait. Nah, itu adat nggih. Nah, jari sami jamaah. Nah, mau terus napi puasaannya? Amal harus diperbanyak. Iya bahasan ulama, al-iktsaru minal a'malis sholihah. Jadi teperbanyak amal soleh pelungguh tiang. Iya sit isi Ramadan tiang pelungguh saq sisen karing siwaq jelo niki. Mudah-mudahan panjang umur sehat bedait di Ramadan malik. Nggih. Nah, nika sami jamaah terjaga puasa baru terpelihara, ucapannya terjaga, anggota tubuh selapuq niki, wa sairil jawarih anil atsam. Jadi terjaga, terpelihara daripada dosa-dosa. Hak sebab leq lisan baru sangat lueq baru no ghibah, namimah, dusta, yaminul ghamus, nggih. Nah, niki. Terus, napi aran niki? Terpelihara penenteng kaki, anggota tubuh selapuq. Nah, no puasen dengan khawas, istimewa puasa. Nah, mudah-mudahan saq tiang pelungguh tau tame jadi puasen dengan saq isti. Oh, lamun saq ketelun jaq, ndeqn bau yur si pelungguh tiang, mun jangke telu no jawan ndeq tau no, nggih, cukup dua doang ten bertahan. Nggih, tau puase leq kedue. Lamun saq ketelun jaq ibu, wa amma saumul khususil khusus. Puasen dengan teristimewa, mbe puasen dengan hak baruq, fasaumul qalbi anil himamid daniyah. Puase ati. Allah, ndeq taq tau, wah, ite jaq ndeq ye makom, ate ni. Nggih. Dengan makom behalwat, lamun tiang pelungguh masih pelontah uat. Nggih, dengan behalwat, mun ite masih pelontah uat beloso sakit lalu ke ngejulu ni. Dengan mengerep ibadah mun ite jaq masih iman. Laguq sebut anu. Ye, ye ada lengkap kan? Puase ketelu teristimewa. Berembe puase dengan niki? Fasaumul qalbi anil himamid daniyah. Puasa daripada aten puase, dait dari keinginan-keinginan rendah. Engkah naraq, engkah pikir baju lebaran si dengan apa. Mun tiang pelungguh kane, wah, karing seminggu ndeqman beli sandal, ndeqman beli telekum, ndeqman araq, uni pada keluiq telekum numpluk ke dalam kanu, untuk lemari. Ndeqman beduit telekum uni. Gamaq. Angkah baru ndeqman. Ah, no, no, lamun nike, lamun puase teristimewa aja, keinginan yang kotor itu. No, ndeqman dah dateng itu. Araq ndeq araq sin buke asah. No, ndeqman tau ite jaq. Enggak mut ketuan tiang pelungguh jelo malam ye mut pikir, lemaq ape jari menu tuni. Ape kelaq uni, nggih, wah pendaq webi doang si kelaq anu ni. Allahu Akbar. Jangke-jangke peraya unin tulisan, pepaya unin bace dengan puase. Allahu Akbar, Semarang daunen, enggak mut perangan pelungguh tiang. No, lamun puasa niki, aiq liwat kokoh mengalir demen serep jelo. Mu iye, mun tadong, aiq kokoh no mun demak si ime nampun no isi. Tao maq kire-kire. Goyo, lain sekedian doang ruen, lain ruen sebanget. Ya Allahu Akbar. Ibu araq no, ibu, nggih, mau jaga ucapan, pelihara, kembali jok baru. Pelungguh tiang Ramadan ni, tededek pelungguh tiang Ramadan ni bulan sabar. Puase ni bulan sabar. Sebelum kelanjutan baru. Ujian tiang pelungguh, tingkatan pahala lepas. Separuh araq becerite jamaah curhat. Tiang kenyenye, no, bedoe semame uni. Yo, kembe maq kene kenyenye semame, ibu ni kene. Angkaq, wah, sekali salaq aku niki, salaq aku atau ndeq niki, Ustaz? Nggih. Eleq sopoq waktu, eleq kejelo bulan Ramadan. Sopoq waktu kejelo leq bulan Ramadan, Ibu. Kan hak mame niki semame lah. Iye ampun solah ruen sebanget. Lamun wah telek ruen belanjaan senine, nah, uleq meken. Ah, mun antih leq pawon, ke pawon tencongok, anu, mame ni. Nggih, pawon tencongok, kene pokok nak gitaq ruen ape mun beli siq senine. Baru solah, lamun ndeqman uleq senine meken jaq nyamut nyebeng sentoh. Eh, sebengan ibu nu. Laguq demen oleq bae mu terus nganti leq pawon. Assalamualaikum, mun senine, nah, lalu makan beli sayur, mu terus lepas leq pawon, mu solah terus ruen sebengan. Mu demen telepasan, isiq senine, unin becerite ni, nggih, telepasan. Mu beres beketuan, saq mame. Ni araq ruen ketojor, ruen kejo-ejo, nu ni. Ape yang piaq? Yak piaq am serbuk, ku ni nah tejawab. Ni araq ruen ambon ni, nu ni, ape piaq? Yak piaq am kolek. Ni araq ruen kangkung beli bejambah, ape piaq? Yak piaq am pelecik. Terus ni araq ruen anu tepung ape? Yak piaq am serabi. Ni araq reket ape piaq? Yak piaq am lupis. Muq renget jari ustaz, unin senine. Muq bekekes, unin senine. Muq am tedoq-tedoq bae, kenyenyem jari to mame, bareh demen serep karen maq terimaq tengerodok bae uni. Astagfirullahalazim. Bareh am terimaq karen maq tengerodok, tedoq-tedoq ngalih tu uni nani. Muq ie mun ketuan berembe niku salah, kadu ndeq salah, ati ibu ndeq kanggo kene menu. Nyenye, nyenye, alur ujian pelungguh, nendeq kene tengerodok kemuni ije. Ndeq ie unin diriq dengan solah, ndeq ie unin diriq dengan ngaji, lamun kene tengerodok kenu. Astagfirullahalazim, ibu no nyeken nendeq nesaq kare ngetiaq bebuke. Ye, taot ore gade nilai Ramadan. Siq ndeq tao jagaq lidah. No kan baru ucapannya baik Ramadan no. Nggih, ucapan so. Muq nie kadang-kadang begejuh kenyeken bebuke. Dengan kenyeken nikmati makanan. Seneng sambut bang dateng, bang magrib, muq kenyeken nikmati momen berbuka puasa. Muq ie taon begejuh ni. Gare-gare napi? Gare-gare percek. Astagfirullah. Gare-gare sepele sin pekotor nilai Ramadan. Muq ie nik pesen jari jemaah tu ribut. Lamun lemaq jaq ibu-ibu, saq jelas selakian ngelanjar. Saq jelas semamen ngerokok, sengan kembe, lam yarqa wa lam yarna, tidak ngerokok, tidak enak. No jaq ibarat leq tiang, ngono nggih. Ah, neneq terus anu jaq ibarat leq tiang, ngono nggih. Ah, no nggih, riwayat tiang epe no jaq nggih, lam yarqa wa lam yarna. Tidak ngerokok, tidak enak, apalagi pas buka puasa. Ah, hadis uku. Ah, nggih. Ah, nggih. Muq niki tiang muq terus nyeken besuap. Nyeken besuap sanine, muq mbe percek aku ni. Ndak julu, iya sekatan tuis, teplentong siq pesor. Sekatan tuis, selalu bait percek, pesor ngelayang. Ayo muq begitu jari. Nggih, nah iya apa aden sandeq perkare sepele maraq baruq iyo ni kene ibu-ibu. Angkaq lamun keruan tai ngelanjar bapan jaq pedereqan percek dait kurme. Kurme kance pedereq. Aden molah. Laun nene nah dengan kenyeken besuap, ie tem tetonden tesuruq lalu boyaq percek ngelining mbeh teton kuluq. Ndeq dait ten. Sere ndeq dait tesempataq betun mate ndeq naraq mem tao boyaq uni. Akan begejuh jarin muq nyeke borong nikmati bebuke, ucapannya baik, laki bini tao andaq diriq, ye kenen puase, Ibu. Nggih. Nah, angkaq pelinggih sami karing siwaq jelo ni jaga ucapan. Doyan laun karing-karing serap penuh ye tao tanu. Nggih, apik-apik. Karing-karing kita buka puasa atau bahkan kita buka puasa. Muq ye gara-gara baruq ye sinaq kotor nilai Ramadan. Bulan sabar. Jaga. Angkaq aden molah jaq ibu-ibu kolo wah percek leq deker, aden molah ndeq tetonden. Karing anak demen dong magrib, demak kupi sedot rokok. Aran kiri to rokok, kanan to kupi separuh. Ndeq naraq ndeq tao belas dait anu kupi, dait rokok. Hati-hati, itu terjaga itu. Berembe ntah tiaq tingkatan nilai Ramadan. Lamun gare hal-hal saq maraq baruq dengan kenyeken nikmati buke, nie jaq ribut oyot. Gare-gare akhirnya pesor melayang ke kending istri. Allah Akbar, Ibu. Nah, no, puase terakhir tingkatan ketelun adalah puase keinginan-keinginan yang rendah. Ndeq naraq mun melet lauq daye. No, iye no dengan puase ni. Wal afkarid dunyawiyah, pikiran-pikiran dunie ndaraq. Wa kafu amma siwallah azza wa jalla bikulliyah. Muq puase dengan saq baruq adalah puase ma fi qalbi ghairallah. Ndeq naraq lain leq aten kecuali Allah Ta'ala. No, puase ate daripada mengingat selainan siq Allah Ta'ala. Ndeq man dateng tu, Ibu. Sai pin puase manu? No puasen para nabi, rasul, para aulia. Puase para wali-wali, kelas noh lain. Puase aten selain daripada mengingat Allah. Lamun sedet saat no taun ndeq inget, maka setutu selesai puase dengan lamun kanti terganggu pikiran, terganggu hatinya dengan keinginan-keinginan yang hina, keinginan-keinginan yang rendah, keinginan-keinginan dunia, berarti sede puase dengan saq baruq. Amun pelungguh tiang jaq atau kejar diriq, petukul diriq leq puase saq bernilai araq hasil dateng akhirat. Iye mun boyaq. Andai kata sami jamaah saq baruq-baruq niki terlanjur kotor, wah, Ramadan terlanjur, Ibu. Nggih. Terlanjur tiang pelungguh sami puase baruq no terlanjur, muq iye ampun tesuruq sogolan zakat fitrah. Araq jari oat puase. Napi base Nabi, "Zakatul fitri tuhratun lis-shaim minar rafas." Zakatul fitr. Zakat fitrah nike tuhratun lis-shaim. Iye jari pembersih nyucian puase. Eleq napi? Minar rafas. Eleq segale kekotoran-kekotoran yang disebabkan ghibah, yang disebabkan namimah, yang disebabkan lekak, yang disebabkan baruq-baruq nike kotor-kotor leq awak. Tepersiq puase no siq zakat fitrah. Wah, bayar zakat, Ibu? Oh, bagus. Oke. Nah, araq ndeqman, masih waktu ni, nggih. Nah, nggih, coba jelasan sekecot. Nggih. Laguq jam pire kak ngaji, Bu? Pas selesai? Tutup ni jam 5? Jam pire selesai tu? Jam 5? Jam 5 tengkah? Oh, setengah 6. Jam 6. Mau pirang kak buke? Mau pelenggim kerapet taom kare mau oleh je bale je. Mu tiang de peraye taom ke mance kak dateng tu. Oh. Nggih, sang araq empuk buke baden ni ruan nggih araq. Nah, nggih. Ngasrogo. Nggih, nah itu. Jari, kotoran-kotoran saq baruq terlanjur leq Ramadan. Baik ke jelo ke malem, wat begeju, wat macem dijaga unikane, kotor ucapannya, lisannya ndeq solah, ime naet ndeq solah baruq, maka disucikan puasa itu. Nggih, Nabi, base Nabi baruq no, "Zakatul fitri, zakat fitrah itu tuhratul lis-shaim, mensucikan puasa." Menyucian leq napi? Ndeq leq kotoran saq nampak, kotoran jasad, ndeq. Kotoran batin disebabkan daripada dosa. Minar rafas, saq baruq-baruq no maksud no, haq naperan ghibah, namimah, dusta, baruq no aran rafas, segale saq ndeq naraq paedah, ndeq naraq manfaat, ucapan kotor. Dose no adalah rafas. Nggih, nah iye nike, wah terlanjur baruq no, iye tepersiq siq zakat fitrah, Ibu. Nggih, zakat fitrah nike adalah zakat badan, zakat awak. No, nggih. Nah, iye kenen fitrah. Nggih, nah, no zakat fitrah mbe kenen? Summiyat bidzalik. Teparan aranne zakat fitrah baruq li'annaha tajibu inda fitrin nas min shaumi Ramadan. Disebabkan dengan nike puase, buka puase leq bulan Ramadan, wa tusammal fitrah bimakna khilqah. Ai, zakatul badan. Wa tusamma zakatul badan. Zakat awak. Ikenen. Jari, iye fungsin pelungguh tiang kewajiban mitrah, aden saq tepersiq, tesucian, entan saq kotor-kotor baruq, puase saq baruq nike bersih isiq zakat. Insyaallah. Oke, mudah-mudahan saq tecampur baruq niki tecampur siq kotor-kotor puase nu, araq jari pembersih. No, tebersihan sami jamaah. Oke, tebersihan siq zakat fitrah. Muq terus tiang pelungguh lueq istighfar. Nggih, baruq basen kan al-iktsaru minal a'mali shalihah adalah memperbanyak ruen amal-amal soleh tisi-tisi Ramadan ni, jelo-jelo emas saq karing siwaq jelo. Nggih, kas sedekah. Besedekah. Wa hudur majalisil ilm, hadir ngaji maraq entan mangkin. Nggih. Nah, silaturahim. Nah, iye mut isi teromboq nilai-nilai Ramadan. Al-iktsaru minal a'malis shalihah, yakni memperbanyak amal-amal soleh tiang pelungguh. Sami jamaah yang tiang muliakan hormati, dari mudah-mudahan pelungguh tiang tau, nggih, tingkatan ruen kualitas puase tiang pelungguh, aden saq bedoe hasil ya terimaq lemaq eleq akhirat. Mudah-mudahan panjang umur, sehat, bedait dait Ramadan taun muri. Amin ya rabbal. Ti entah tibuq nggih, niki wah sejam tuan nyampean, niki wah cukup laun nggih, timaq masih aru. Nggih. Aru ruen ni nggih. Mun pelinggih jaq tahanem doang, jangke dateng terawih be malik ngaji ampuq, om, kan? Pelinggih mendot, yang kulit. Nggih. Anda jadi nggih. Sebelum tutup ni juluq ni araq.